Hello, welcome to my YouTube channel. Tunia thusim ngainom tah ina ngaikhom diu chu ahile, Minsang le Sisi lungset umtah thusim part 2 na ana ngaikhom ute. Chule thusim ngai jousen ajona chan ngai cheh dingin kahin tem uve. Thusim ngai pan taute. Kei jong kahung kithou tan, an chu kagot lou vangin katha lhasam khante kati jeh chun kagot khamkham. Ne dingin an chu kakithuh in kane tai. Hitobanga ni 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 thum lang in khel louva kaum phat in ka inkote jong alung adongin, eidong jeh uvin kakilep jin, kadam mang lou jeh in kapot nom poi je kati jin ahi. Alangkhat in Sisin jong numo asa lheh in, kei kholai kapot lou phat in nikhat hi kaloipa komin ka phone number akila in, eihin call tan, ka phone silent a kakoi khah dan ahin, call hung lut lam jong chu kana hepha kit pon. Hitichun kalutna chunga chun kamoh lhiso jeng tan, abang kom le kahol kamu ahi, kati jin, kei le kei chu kakiphoh jin ahi. Sisi call kalah lou phat in Sisi chu alungdong tan, alangkhat na akisih in kei jeh a mi genthei lo ahi ati jin, nikhat hi kaloipa kom mama in ache in, U Go, lungset tah in naloipa khatvei kakimupi nom e, alampi hin gong o, ka call jong ala poi je atin, kaloipa kom chun asei tan, nikhat hi kakho uva in khat ahung katan, pasal dang jong in um ana um pon, kei le chapang ho bou kahi uvin, ahile aganna gangin in kahna lam chu kalhai jin kadel phei tan, kalhun chun kavet le in neipi chu ana kap in, ipi thu uma nakap ham tia kadoh le, chapang naosen khat asunga umden thu chu eiseipeh tauvin, koima alut thei ding chu aumpon. Chuphat in kei jong kakigel in, ngap vang kangap pon ahinla, in neipin eichuti solsol tan. Chuphat chun ken jong ponsil tuija ana dehkot diuvin kasei in, pon chu kachoi jin kalhailut tan ahile, naosen chu Pathen jal in ima ana ti naipon, mei chun vang ana sangpeh jeng tan. Vaigei jep leng vang chu kachan diu dan ana hi in, chuphat in pon in kachun in, a room uva kon in kahin puidoh tan ahile, chua chun hung pot ding kati lhon laitah chun, chunglama thil ho chu ahung lhamang in, naocha chu ase khah dinga aum phat chun, kakolchah in kei kakido tan, kalu jong asep khah in, kalu in thisan ahung pot tan, kalung avai jeng in ahi. Ahivangin kachatmo sasa chun naosen chu kahin puidoh tan. Chuphat in kei chu kalhu paipai tan ahile, chuphat in numei ho chun Sisi te in lama eina puiyun, eina jen tauvin, loukon ho jong in kah dan thu ho chu ahilun, ahile ahung vailhum gam tauvin, chuphat in kathilto ho chu Sisin jong ahe naipon. In ahung lhun chun mi eina topi ho chu a in u ana dimset jeng un, ahile Sisi chu alungdong in, insung ahung lut phat in kei chu eimu tan. Lhiso pumin eihin delin, He o, Ipi nati ham atin insunga tou ho chu adong tan, amahon thil umdan chu aseipeh tauvin. Chuphat in alhiso in ka koma chun atou tan ahi. Midang ho jong chu apot gam tauvin, kei kalim lou jeh chun aman vang dalha louvin eina toupipi tan ahi. Chomkhat jouvin kahung limdoh tan. Kalu chu kakhoi le ana kitomin, kalungdongin alangkhat a sisite ina kan um jong chu kalung adongin ahi. Ahivangin Sisi in thil umdan jouse chu eiseipeh in kahin hethem tan ahi. Kalimdoh phat in inlam che ding katin ahile Sisi chu anom pon, nalel vale chomkhat kichol o, eitin. Kei chu kanom pon. Hitichun inlam che din kakipatdoh tan. Sisi palen in Sisi kom chun, na um insang chu gathah o, che ding atile ahin tin, ka inlama din kahung lhon tan. Sisi chun eihin kolin, hitichun ama kituh pumin kahung doh lhon tai. Sisi in ahin seiyin, he o, nang um hih le chun tuni chu naosen jong damdoh lou ding dan ahi, ahin tin. Ken jong henge, ahimhima naosen chu apha pha ahinam, katile Sisi in, henge he o, apha naije, ahin tin. He o, tulai hi nahung kholai leng khat ahih beh in ipi nangaito hitam, ahin tin. Ken jong adonbut ding chu kahe vah pon, chomkhat jouvin, mo a kadam mang jilou hichu o, katin ahile, ahung nuiguh in, najou sei hih o, ken kahe naije, ahin tin. Chujou chun he o, nilhah le kholai ja dingin kahung pui ding chu o, he o, ana kivuh o, ahin tin. Ken jong nao kapot nom hih e, katin ahile, ahung lhiso in, he o, nei ngaidam o, ahin lungset tah in khatvei phat neipe o, ahin tin. Chuphat in keiho in kalhung lhon tan, ama jong akile pai tan ahi. Nilhah in kei jong kapotdoh in, kholai jin kakitoh lhon in, chuphat in mun khat songchung khat in katou lhon in, hiti hin eihin dong tai. He o, nei lungset mong mong hinam, ahin tin. Nao kalungsetna hi asang lheh in, ahin genthei kahi jeh in, nanga dingin kalhing jou poi, kati tan. Aman ahin sei kit in, he o, nei ngaidam o. Phat masa a nalung kana suhnatna ho nei ngaidam o. Ahin ken jong kalungset lheh e. Ahin maljin kahi jeh chun injou le mi deilou kaboldoh ding ham, kati a. Ahile, ahin tun vang ima kaging tapoi he o. Ken jong kahin lungset e, genthei kisa hih in, tua pat in lungmong tanate, ahin ti a chun, kakipah dan chu kamang abang in ahi. Chuphat in ken jong, nao, atah ham nei lungset mong mong hinam, katin, aman jong, henge he o, nang kalungset hi koima dang jong kana pe khapoi, ahin tin. Chuphat in lungset thimthu chu kahin lel lhon in, jan jong ana sot tan. Chuphat in nao in lam in che taite, jan jong asot tai, katin, in lam kahin jon lhon tai. Ama kathah pah in Sisin, mangpha eihin thot in, he o, namang in kahung nom e, eina sang ta o, ahin tin. Ken jong henge nao, kahin mu nia kona Tuni chanin kamang teng nang bou kana mu jinge. Hitichun lungsetna chu nikho achal jing bangin achal jing tan, Sisi kangaina chu asan be cheh cheh tan ahi. Alangkhat a khosung miho in jong keini kingaina chu ahelou koima um tapon. Sisin a in langa apaten jong ahin hetan, kei migenthei kahi jong ahetauvin ahi. Chuphat in Sisi chu a inkoten phone ahin bol uvin ahin jahda tauvin ahi. Sisin vang aseiyin, Hepa, ka um insang hi migenthei ahi. Ahin mi phatah jong ahi. Mihaocha khat toh kichena, hinkhoa genthei kisah a kisih jing sangin, genthei jongle ilungset pen khat toh kichena, kitoh dela chenkhom mai jing sun ding kihol thu joh chu kalheng joh e, hepa, atin. Ahinlah apa chu alunghangin, hiti hithei pon nate, kadam laiset, atin. Hitichun Sisi jong chu pui din ahung kigo tauve. Alangkhat a apalen te hi miphah ahi kit in, keini kingai hi pha asa lheh uve. Hitichun ajing nilhah in Sisin call eihin bolin kimuto din ahin som tan, ken jong kaga daijin, nei ngai val hitam katin, kaga daijin ahile, Sisi in, he o, houin koma sun chunga chun kanga e, hung loi jo, ahin tin, ken jong kalungkhamin, ipi thu ham nao, boina ipi um ham tin kadongin ahile, aman nahung teng heta nate, ahin tin, kei jong agana gangin kadel tou tan ahi. Amun kalhun chun Sisin eihin vein ahung lhiso tan. Ken jong kadel pheiyin kakoiyin kadong tai. Chuphat in Sisi in, he o, kahin ngai val e. Nang kamu ji lou teng kalung mong jou ji pon. Nang in a ka um ding kanom e, ahin tin ken jong, nao, nang tailou lungset dang kanei poi. Nang bou kalungset khat chu nahi. Ka um jinge nakomin ti ho thu hi seiji hih ta o, katin. Kalhemin aman ahin sei kit in, he o, jing tengle kapa kei puija hung ding ahi. Eini kingai hi ka inkoten ahetauve. He o, nei lungset le tu maman damsunga naji din neipui tan. Nang louva nidan khat jong hing jou din kagigel thei poi. He o, nei lungset mong hinam, ahin tin ken jong kadonbut in, nao, chun le jo phatsah le Pathen phatsah puma ilungtup imolso ding ahi. Hichu Pathen in jong adei chu ahi. Ven, i umna mun lhon hi kigamlha hen lang, mol le lhang, dam le phajin eikhen hon jongle, nei lungset pouva ken jong kahin lungset pouva, Pathen phatsah ahile chun le jon khen jou ponte nao, lungneo ji hih o. Hah lheh jongle thoh hamham hitin, lungtup molso ding kinemin ahjing jo hite, katin. Hitichun kei din hah lheh jongle pasal khat, katin, Sisi chu kalhem lungmong jo tan ahi. Hitichun lungset phudet jing dingin kakihou lhonin, lunghel pum le lunglen pumin katou lhonin ahi. Jan ahung sot phat in ken jong, nao, jan asot taije, che tahite, katin. Ahinlah ama anom pon, he o, chomkhat beh tou tadi hite, atin. Ahivangin jingkah le che ma ding ahi jeh in, nao jingkah natho jou lou ding ahi, nalel val ding ahi katin, anom lou sasan kahin puiyin, in lam kahin jon lhon tai. A in chanu kaga thah in, nao, lunggim louvin nomin kicholdo o, nao katin, Sisi in jong henge he o, jingkah le matah in hung thouvin lang, nei hung thah o na he o, atin. Hitichun ama jong insung alut tan ahi. Chuphat in kei jong kachangin in lam kajonin, lunggel genthei chu akipan tan ahi. Ahivangin pasal kahi jeh chun kakitim hamham in, Pathen in alampipi hin gong nante katin, kei le kei kakilhem mongmong jin ahi. Janin hitichun lunggel kichol louvin Sisin eidalhah a ache nung teng kahinkho man ding dan chu kagelin ahile kamoh lhiso tan ahi. Hitichun jingkah chu ahung hitan, kei jong kakithouvin Sisi thah dingin kache tai. Ama jong ahung kigo jouvin ahung tan. Ken jong apot khat chu kalah in, nao hin choi o, ken pohpeh nange, katin. Kahung kipandoh tauvin ahi, lampi in kakhut atu in, he o, kache nom mo e, nang dalhan, atin. Nao, tunia ikikhen hi phat khat le noma ilenkhom nading ahi. Lungneo hih inlang hung pang det jing o, nao. Nang tailou lengdang sang ding jong nalungin gel hih beh o. Neihin lungset jing inlang, nalungset keiman jong eihin lungset jing nai, tin lang ana kilhem jing o, nao, katin. Aman jong, he o, nang haimilin hinkho hin mang ponge, kahinna kahaina hu hi bei jenga, katahsa khohelouva um jeng tilouvin nahin sumil ponge, atin. Chuphat in ken jong ngong o khat kapen, nao, hiche ngong o hi nachena chanin ki-o inlang, naumna chanin umpi inlang, kei melin ana nei ta o, nao, katin. Ka-opeh in ahi. Chuphat in kakipah e he o, atin. Aman jong ngong o khat ma ahin ladoh in, he o, hiche hi keiman kakhut tah a kabol ahi. Nangin jong kei mel a namu din ana kikoi jo, he o, atin. Hitichun kathahna ding mun chan chu kalhung lhon tan, gari jong ana kipat ding kon ahitan. Chuphat in aman eihin kolin, he o, kangai val e, nei ngai ji em he o, atin. Keiman jong, nao, kangai nge hih daham, nangin nei ngaina sanga sang jon kahin ngai je, ti hi sumil hih o. Nao, chen che tan, garin nangah lel tai, katin kasol tan ahi. Aman jong akaldoh tan, chuphat in gari jong alhai tan ahi. Ken vang alep mang kahse chun kave in kalhiso tan ahi. Thusim hin ngaiho jouse chunga kakipah in, chule hiche Minsang le Sisi love story hi part 3 na jong angai kit dingin ibonchauvin kitem uvin ahi. Chule thusim ngai jousen like, share, subscribe neihin bolpeh diuvin kahin tem kit.